ตาตมิโลနေတဲ့ကလေးတယောက်တော့ဆုံးရှုံးခဲ့တာတော့ကျောင်းငယ်ဘူးလေပေါ့နော်ဒါတော့သူ့ကိုရေးကိုယ်တော်နဲ့မကုန်းနဲ့တားရိုက်တော့ဘာနေဖြစ်ခဲ့တာတော့ရှိရတာပေါ့နော်တိုက်ဆန်တာကဆုံလာပြင်းနေပေါ့ကိုမင်္ဂလာဆောင်ဝင်တော့လည်းကဆုံလာပြင်းနေမင်္ဂလာဆောင်တနေ့ကျော်ကဆုံလာပြင်းနေမှာဒီကလေးကလည်းအလိုသူ့မိမနဲ့ပြဿနာတက်ပြီးဆွေးချပြီးဆောင်သွားတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အမျိုးသမီးကလ
when not to Jono Yeda Bobire, Sheda Bian La Chovere, Kone Sakama to Tasha Lura Lala Popo Bire. Obe Yeda to be there, now by not to Najon, but do like that, doning a Yeda to be there, and but do like that, no? Now so do a Salanche, Sazon Dijono, but do like how. ကိုသူတို့ဆင်းလိုက်ကြခုလူကြီးတွေကနေဒီစားမလိုက်ကြစားတယ်ဆင်းလိုက်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်နှစ်ဘွက်ကပြန်လွှဲချင်မှာသူတပ်ပုံမဲ့တွေ့ရတယ်သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ခြေခွဲဘွက်ရဖြစ်တယ်လို့ဗမာတော့မတွေ့ရဘူးပေါ့နော်အဲဒီကလည်းကျွန်တော်ပါရင်ဖြစ်ခဲ့တဲ့ခလေးတယောက်ပါပဲအဲခလေးတယောက်ကအဲ့တော့ကိုဟိုကိုတော့အရင်တောင်းဆိုတဲ့ခလေးတယောက်ဆုံးရှုံးရတာတော့ခံစားခဲ့ရတာကြုံခဲ့ပူပ
ကျွန်တော်မိသားစုကမနေ့အားနိုင်ခွဲဆိုရင်အရာထားတယ်ပေါ့နော်ထားပြီးတော့ဖရာပန်းရင်ကျန်းစီမီနေ့တိုင်းဆုံးကတ်တယ်မနေ့ကအားနိုင်မှာအကုန်ပြစီမီ၆နိုင်မှာဆိုရင်တည်တည်ဆုံးရေဆုံးကတ်တဲ့ပန်းဟိုးတွေလည်းနေ့တိုင်းရေလဲတယ်ပန်းတွေနေ့တိုင်းမနေ့တစ်ချိန်ညတစ်ချိန်ရေလဲတယ်ပေါ့နော်မနေ့၆နိုင်ည၆နိုင်ဖရာပုံမှာဝတ်တက်တယ်အဲဒီလုံးတွေကခုလိုကကတ်ထားတယ်မနေ့ကျန်အကုန်ခွ
ဖျားရှိခိုးကြတော့ဥပမေတော့ကိုယ့်ရဲ့ကောင်းဆွမ်းနဲ့ဆိုတော့ပေါ့။မဖျားတော့အနေနဲ့ And ကျွန်တော်တော့ဟိုနှစ်လောကကိုဟိုငယ်ရေကပေါ့နော်နက်ကအကတာဝါသနာပါခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဗီဒီယိုမှာမြန်မာတီးလုံးနေလာလို့ရှိရင်ငယ်စဉ်ဘဝတော့စောင်းကြီးနေပတ်ပြီးတော့ကတာတို့အဲအဲ့လိုပေါ့ဟိုအမေမိဘတွေမရှိတဲ့အမေမရှိတဲ့အချိန်မှာဆိုရင်အမေရဲ့ဝတ်စားရေယူပြီးတော့ပေါ့နော်အဲဝတ်ပြီးတော့ကတာမျိုးတော့အဲ့လိုတွေတော့လုပ်ခဲ့တယ်အဲ့ဒီနောက်ကနေတဖြည်းဖြည်းကိုကနက်ကဒါလာဇက်ကဒါ
ကျွန်တော်လည်းအဲနောက်ဖွဲ့ရလူတွေနဲ့မိတ်ဆက်ဖြစ်သွားပြီအတိအကျွမ်းဖြစ်သွားပြီတော့ဗောနော်နတ်လောကရဲ့ဟိုစတင်ပြီးတော့ချေချပြစ်တာဗောဟာဒီလိုတကယ်ချင်းဆိုတာလည်းအဲကိုရောက်ကြလေးတကယ်ချင်းဗောနော်သူ့ရဲ့မိသားစုတိုင်ဝမ်ကြတော့နတ်လောကဝါသနာပါတယ်အဲကျွန်တော်ရဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲဟိုငယ်တဲ့အတူနေခဲ့တဲ့ဟိုတော်လေးရောနတ်လောကနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဗောနေခဲ့သူတို့ရဲ့နတ
ပြီးတော့ဒီနှစ်လောက်ကလည်းရောက်တဲ့ချိန်မှာတော့ကျွန်တော်ဝါသနာပါတာကိုအားပေးပြီးတော့ပါရမီဖြည့်ခဲ့တယ်ဟိုမြို့သားပါရမီဖြည့်ပဲတယောက်ပေါ့နော်အခုနေခါတော့သူလည်းအိမ်အောင်နေကြသွားပြီကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်လည်းရွေရောက်လာတော့ကျွန်တော်လည်းဟိန္ဒူထွန်းနှန်းဆင်လာရမိဘတွေကပေးစားတော့ကျွန်တော်လည်းအိမ်အောင်ကြသွားပြီဆိုတဲ့ခါကျတော့
phone body, a saddle or she bar, do it doing it, came a moon beard, a saddle or she bar, go, nobody body, car is on it, do I go video, I go alone with a sort of lavi video, by Yabi Buddha, by she bar. A general, goes a corn, a tea, or general, I not lands or sound like that, Chan, if you don't know, I bar here, thing a general, goes a condi do nigger, if you don't. ตะกิณฑาวมาตัวเอ็งน้องปิดตัวแล้วเนาะเอ็งน้องปิดตัวတော့ကျွန်တော်လည်းလွတ်လွတ်လူတောင်ဖြစ်သွားပြီးတဲ့ချိန်ကြတော့အဲအင်းကပေးစားတဲ့လူနယ်ပဲလက်ခံပြီးတော့ဒီနတ်ဘဝဒီဆက်ဘဝဖြတ်တန်းခဲ့တာပေါ့เนาะအဲဒီနိုင်ငံတော်လောကမှာတော့ရှိတာပေါ့လေဟိုနိုင်ငံတော်ဆိုရင်မာမီလို့ခေါ်ကြတော့ဟိုချွေရံနေတာသမီတွေပေါ့เนาะတားအရာတွေပေါ့အဲ့လိုပေါ့ဝေစားသားဆိုပြီးတော့အဲ့လိုကလေးတွေတော့ရှိခ
ပြောခဲ့ကြကျွန်တော်အရင်ဆုံးသူတို့အိမ်အောင်ပြုသွားတယ်ပြောခဲ့ကြကျွန်တော်နောက်ဆုံးအင်အားစီစဉ်တဲ့လူနဲ့ကျွန်တော်အိမ်အောင်ပြုပြီးတော့ဆက်ဖြတ်တန်းတယ်ပေါ့လေအဲအဲ့ဒီအိမ်အောင်ပြုခင်ကျွန်တော်နဲ့လက်ပေါ်နေနေခဲ့တဲ့ခလေးတယောက်ကတော့ကျွန်တော်အိမ်အောင်ပြုပြီးတော့မှသူလည်းအိမ်အောင်ကြားပါတယ်အိမ်အောင်ကြားပြီးတော့ဟိုတက်တဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်မင်္ဂလာဆောင်လာလက်ကဆုံလာ
ตาเราตู้กูเฮกูราเนี่ยบอกกูเนี่ยได้ทำแบบเดียวทำไมกูอีน้องพี่เนี่ยเช่นที่ไอ้เขาเรียกเราปานิพี่แกเราชี้เราบ่เนาะเขาแกว่าเด็กขันซาเราบอกกูไอ้เนี่ยเลยพี่เช่นเรากูอะไรเนี่ยบอกกันนี่ละโอ้ตู้ไอ้เขาเรียกเลยบอกเนาะกูมีมือจัดอะไรดีลูกไปพี่ตัวอะไรสระใต้เส้นนั้นก็ส่งลาบีนี่บอกกูมีงานสั่งเงินอะไรก็ส่งลาบีนี่มีงานสั่งมีต้นนี้เจาะก็ส่งลาบีนี่มาดีเขาเรียกเลย อ๋อตู้มีมันเป็นอะไรที่พิเศษชาวอีสานว่าเลยบ่เนาะไอ้เช่นมาเรียนลาบุรีเช่นมาจนเราบุกมิชชั่นพี่ใหญ่ที่เด่นนะบุกการเนี่ยการเนี่ยกูกูรายงานเลยนะบุกการนี่เลยเช่นพี่ใหญ่ที่เด่นบุกเสร็จแล้วโอ้ดิลูบอพี่เราเรื่องทั่วโลกเลยมียาวเลยกูว่าโอ้ตามวันทันจีดูตามวันทันสั่งอะไรเสร็จแล้วกูตามวันเช่นพี่เลยเช่นที่กูกิสาเรกูพี่ของเราเวียร์แล้วบ่เนาะจนเราไม่ได้มีอะไรเขาเลี้ยวเข็นเนาะได้เขาเลี้ยวในจมิดจุดอะไรกิสาเรียบอะไรก
picking, Cornell Lamachano, Shake that when not to Geno Yeda Bobire, Shake that Bian La Jovere, Cornell Sakama to Dosh Lura Lala Bobo Birebo. Bobby Bira Yeda to be there, now by not to Nature, but do like that, doning Yeda to be there, but do like that, no? Now so do it, Salanche, Sazon Dijon, but do like how. ကိုသူတို့ရှင်းလိုက်ကြကိုလူကြီးတွေကနေပေါ့ဒီစာမလိုက်ကြစားတယ်ပဲစဉ်းစားလိုက်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်နှစ်ဘွက်ကပြန်ရွက်ချိန်မှာသူ့တပ်ပုံပဲတွေ့ရတယ်သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ခြေခွဲဘွက်ရဖြစ်တယ်တော့ဘာမှတော့မတွေ့ရဘူးပေါ့နော်အဲဒီကလည်းကျွန်တော်ပါရင်ဖြစ်ခဲ့တဲ့ခလေးတယောက်ပါပဲအဲခလေးတယောက်ကအဲ့တော့ဟိုကိုတော့အရင်တောင်းတဲ့ရှိတဲ့ခလေးတယောက်ဆုံးရှုံးရတာတော့ခံစားခဲ
Midadu Surashi de Misoro, General Hindu ไอ้เฉยเนาะจนดีบักก็โหไอ้หนองชะไปเลยป่ะเนาะไอ้ไอ้เฉยเนาะจนดีบักก็โหไอ้หนองชะไปเลยป่ะเนาะไอ้ไอ้เฉยเนาะจนดีบักก็โหไอ้หนองชะไปเลยป่ะเนาะไอ้ไอ้เฉยเนาะจนดีบักก็โหไอ้หนองชะไปเลยป่ะเนาะไอ้ไอ้เฉยเนาะจนดีบักก็โหไอ้หนองชะไปเลยป่ะเนาะไอ้ไอ้เฉยเนาะจนดีบักก็โหไอ้หนองชะไปเลยป่ะเนาะไอ้ไอ้เฉยเนาะจนดีบักก็โหไอ้หนองชะไปเลยป่ะเนาะไอ้ไอ้เฉยเนาะจนดีบักก็โหไอ้หนองชะไปเลยป่ะ
ဒီအမျိုးသားဟိုမဲဆွေတွေနဲ့တိုက်ဖလဲတကင်းနေတာတို့ဘာလို့သူမလဲမကြိုက်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်လဲဟို
belum pernah dah nak langsung ni je, mana ni kelak dia buat, no? Okay, oh, jangan lupa ni, LGBT right malah pernah, jangan lupa di, yaksha, mimisha surah, dekero, oh, siapa pun lay lupa dah lama, jemii di dah yang lay pernah lama, kau mulya kan, kau apa cerita mulya, ada aku luar tu mati jahap, no? Jangan lupa ni ni ada kelak dia aku, tu belum lawai di sini, kelak dia tu. Belum jauh masih muka betang kan? Belum ada tu ya segi. Abang bayi na, piang lain le, tuan bayi tu ya kan? Jadi kesu le segi dah keliar. Muiya bateri dia lo, sini dah, mana? Aido le, kule, belum jauh le. Aku nak kena lebih ni jangan lebih ni kita kena minyak tua lah, ni jenis segi lo, si lah, mana? Dah macam ini nama terkubur tua habis le, cuni minyak lo niha, mana? Rari galak kule, oh, tuh jadi dah lene ya lah bisu lor, pernah hari kan ni lor nebar, now, oh, kuma kelilil le si lara kacar lor, miba sura, segda pe si lor apa, no, alu, kue tuwe le dahye le luwe mien biro apa, no, oh, dah lene lah miba ne, tadi siane tu pe mien dah pe thap biro pe, selebi piatan lah kira apa, oh, nagi sana pada lu no, panu biro lah cawu mau si bar, dah me, payita ne pada lu si mo, jueru danu. Muda ni jodohin, terus alu dah pilih, gua jodohin alu dah pilih pilih boh. Aij kari cai no, tuha lama kamu buat no. Oh, ajaan ko tu jangku jangku jenial alu dah mau busoin no. Tu ni ni lama kamu dah jenaru, nesasan ini macam mana kita sila buat no. Tu le ko ya like ko tiada dua to, nahlah ro bihra buat no. Dah me mengelit bawah ro udur esekar sila dua, ajaan ini ro agisari nampat pilih ro. Kubur dalam mahu, tamir dalam mahu, kuah le senyian lah, mana ku siapa mati awak sedoa bisre ni thane lo senyian lah, mana guna biol muri ya, kesu ateri di gaya, di segi lea lah siapa bab. Sekarang orang mau, cunole ada jima inam cara cunole, kali orang adami jual le, orang nak jawab, nak jawab inam de, aku ada nasi lau siapa, seni cula mama, orang adami jaga lah. Sila keliru orang area tu mian tu duit nak kesana tuala lusian ni aro duit ni nak cara aule abis ramai nenek jual la dekha jalan tu main keliru kaya tidak macam je. Tapi aku nak bayar tu siap aro tu tidak vali nak cara nak buat ramai tangji ni ha orang mereka lagi nak cara caj biar tak yang bagus la ngapai umian bahale caj biar nak cara mereka lagi nak esok itu tuah yang biar duit la mana alur sila. Kalau si lara jono lagi, no, seno, yang pelan pelan dah le, jua ni, baku yang jono, orang pelan lara seni miro, jono le, aku, aja ini boleh, buih ini boleh, alat ini malap sedar, boleh, no, dia, muda ni dia kaji deh, jono, kau jono pi dapat bawa miro, memang nak solan, nara bawa lagu, cobi deh, tu, muda tu alat, nahl le, barat, dah le, kelir le, nahl le, barat, tu le, negar, nahl le, tu, tapi biro, oh, pilihan orang biro, ramai tu kurang, pari pi deh, kala biro, aku ada nama bawa kelir ya. Dia atau masih juga, oh, bablu leh, tu ibu radam ini leh, tu kalil leh nahl yang juga rapi lah, mana, ceno, go, engah pertama tu tu bodoh leh, mengli dia awsi leh, ayah mengli ni tu bodoh luji leh, sekarang biar ceno leh, tuan ni naik biar, tuan nak go longal lah macam, nak kalau ceno nak bung disenjana, nak bisi leh, engah balai, jadi mewah belah lah, ni om iya ni engah nak loga lah, engah lah macam solo naik biar, ayah mengli dia awal leh, engah sejana, biar kebu leh, mana, aduh. Di dalam ini betul leh, kurang area, wadah nale pagi leh, kurang terkujen susah ambil di buai tiang, di tangguh leh suraga, oh, solo pura segum siwa, bano, kau dari mana leh sah, wadah nale betul leh dua, di nadi wa bangun leh, panu pih dua buah leh, sedih siwa, dalam ini sura nale, dalam sura dia awal leh sedul leh nale awal leh biar biar sedul leh nale bale, perlu leh jauh macam leh solo malam bau, jangan cemai kau tu ye, nagi sah leh, panu pih gua malah.